kar ni treba ponavljati. Ljubamo te izigrati. Živite Peperon. Tem zuri ful, čimo na voda, da imaš noto svija, veš? Veš, da se razljubili za to, da živi. A nimamo za igrati, nimamo ponavljati. Jaz ne bi ponavljal. Ne sklamate te principe, kučere. Daj ne pridem gor, to kad da ponavljam, to pa res. 25 letih bi bilo dobro. Eno bi lahko še zaigrali. Jaz Bogna nisem slišal, pizda pa mi ga je našteval, da je Ja, Rasul se je zvedal Ja, nekaj. po petih komadih je šel v sound ven z monitorja. Jaz sem mislil, da monitor... Mate, bodimo čeki, pa se gremo še enkrat. Sam še enkrat. Novo vrijeme. 25 let se ni bilo nič. Ne, jaz ne bi. Jaz bi, če bi ko jebe buldozer. Nimamo več komadov. Se gremo samo slikati, ali kaj? Se gremo samo slikati, ali kaj? To je buldozer. Nedelja ni dan za rock'n'roll. Nedelja je dan za župco, fotelj, televizija, torej ljubezenski trikotnik. In Maša. Ja, televizija, pa hladilnik, pa kavč. To je nedelja, ne pa rock'n'roll, ne. A ni tako? Evo. Nič pametnega, ja. To je to, brez veze. Kaj sploh delamo tukaj? Ja. Že mene ta band, so me navadili na drogo, ne. In pol čez nekaj let sem se mogel pa skrivati, vsi so nehali, jaz sem pa še vedno kaj pokadal in pa sem se skrival pred ljudmi, ki so me navadili na nekaj. Razumeš, tudi ko bi te, ne vem, starši navadili kaditi, pa oni nehajo, pa moraš skrivati od njimi. Kaj imamo zdaj od tega, ko smo čas po celi jugi igrali? Razpadla je. Zdaj smo še mi krivi, da se je razpadla. Mi smo prvi v Ljubljani začeli, v Sloveniji začeli s tem. Osamosvojitev. Osamosvojitev, ja. Mi smo krivi. Jaz sem se ločil, recimo. Osamosvojil čisto. Jaz tudi. Viki, ne to, kar razrečke govoriti v zgubu. Resnike, da bo nima nobenega rita. To so tako imane učne ure, Boruta Činca za stojnco, ampak so za... To je, veš, moj moment. Dobro večer, Zagrebe. Dobro večer, Hrvatska. Dobrodošli na promociju bokseta Lik i djelo. U veliku čast i zadovoljstvo bit će nam večeras raditi za vas. Svirat ćemo vam stvari sa svih naših albuma. Jeste li vidjeli? Jeste li vidjeli? Jeste li vidjeli? Javite nam gdje su. Djevojčice, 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 jeste li vidjeli? Djevojčice,
djevojčice, jeste li vidjeli? Lizale su sladoled i žvakale gomo, žvakale gomo, jeste li vidjeli? Lizale su sladoled i žvakale gomo, žvakale gomo, jeste li vidjeli? Trčale u školu i rekla dobar dan. Pjevale u zboru i rekle dobar dan. Šaptale u mraku, sanjale o braku, onome dječaku, onome dječaku. Livade i trave, brda i doline i rudna bogatstva, javite nam mjestu. Jesu li gladne? Jesu li žedne? Dajte im nešto toplo da obuku. Ličnu kartu, molim. Nemamo. Nemamo. Vaše, te, djevojčice, vaše, naše, naše, naše. Lizale su sladoled i žvakale gomo, žvakale gomo, jeste li vidjeli? Lizale su sladoled i žvakale gomo, žvakale gomo, jeste li vidjeli? Djevojčice, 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 jeste li vidjeli? Djevojčice, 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 jeste li vidjeli?